KSA Volongkom Aji Head Branch Committee atum pen akimi arpu kachepekpon. KSA Volongkom Aji Head Branch Committee atum pen Volongkom Aji PHE IB achaim along mei pedoponsi akimi arpu kachepekpon. Bangso akimi arpu kachepekpon along KSA Volongkom Aji Head Branch Committee along ameipu Hukursing Teron pen kacharipon amei along KSA Central Committee along kongchunbang Biswajyoti Teron, Sonasing Rongpi lapen KSA Bokela District Regional Committee along kongchunbang Rameswar Terang, Ruby Singnar lapen KSA along klembangphu bangphi atum chetongdun. KSA Volongkom Aji Head Branch Committee pen pini akimi arpu kachepekpon along meiphu arpu Ruby Singnar lapen kongchunbang arpu Petrus Inghi, lasonsi kaprek kaprek sitame akimi arpu chepekpon rintisi bangso amei mesen pen pachunpon long pamelo. Long live! Long live, long live! Karbi Student Unity long live! Long live, long live! Karbi Student Unity long live! Long live, long live! No autonomous state! No rest! No autonomous state! No rest! Hemprek longle tik! Itum sangse! Hemprek longle tik! Itum sangse! KSA long live! Long live, long live! KSA long live! Long live! Pini dada PHE IB along nanglitum media atum aphan Diri Angklong pen nanglitum pachoro ro, nanglitum nangthum ponthek apot, lalo pini abangke nelitum Rengka hini sosechet andolon nelitum pini body reshuffle mate arpu kimi kachepekpon, lake nelitum president, secretary, lapen VP, dohok tu dolo, aphrang aban ta dolo, lapen pera an arpu lapu chepeklo, lapen neli basi meiphu abangke president lo, lapen atu secretary abangke kongchunbang abangke Petrus Inghi pulo, lapen VP abangke Surjo, lapen ako Seldohon, lapen AGS abangke Rodda, lapulo. Lalo pini nelitum pini kachepekpon, nelitum ansose ladak Volongkom Aji along, Volongkom Aji adang, mate Ramphel adang along nelitum ansose doklang hin ba ansose kapachingthurponji aphan nelitum tengkam chejorponpo. Lapen arong arong setame nelitum doklang hin abangke nelitum pini abangke nelitum arpu kachepek lapu chora, pira pen abangke nelitum kengkam chejor phitpo lapen isi kobale atum jongsi education MRS mate education aputhak jongsi meeting biji pulote nelitum aphan birta lapi tabe. Nelitum tai kaike ta nelitum si dolo. Lapen Ramphel along kopisi kesung keboi ma nelitum kaike ta ajap thepji. Lapen kopisi nelitum keklemji ke peleji ma. Nelitum Central Committee atum aphan, District Committee atum aphan bidi suri chaju pen ansose nelitum KSA pangtangponpo. Ansose Karbi arat aphan klemponpo. Doklang hin abangke nelitum first priority lo, lake nelitum first atu keklempon chengji akam si nelitum lake pini nelitum athengno si nelitum, nelitum aphan nelitum dapachiridun. To, tangte aphrangsi neli nanglitum pherangke atum aphan neli chinirilo, athema nanglitum amethang akam chibikok pen pini nanglitum ladak PHE IB along nanglitum labangso body reshuffle meet kepado along nangkahuri apot choro parpiklo. Laso thaksi adunthu neli kachinghon lapu nelitum ameiphu president lo, non akimi president Ruby Singnar alangliphan tame chorolo. Lapen neliphan labangso secretary arpu nangkepek angbong neli ning arongpiklo lapen neli choropiklo kadokave aphan tame. Lasi neli sitame kethek-o kere-o lapu kali. Lasi nonsi kacharlibomlang. Lasi non aphrang kevangjilang along anke Langpher ahavar angkang angbong sitame lo ketok ahin, lo kacharli ahin, katiko kedokok mate konatne kelele konatne kedamde adim an throksi kedolang pulo tangte nelitum un-an pen klembomji aphansi bor-iponpo lapen la-an sose nelitum Volongkom Aji KSA branch ahin pen nelitum sitame non aphrang ansi nelitum arling kachepong thuji mate amuluk kachepong thuji mate nelitum education awareness pu sitame along along kaprek kaprek adim sitame nelitum ansi keklemponji mate kedengponji aphan nelitum sitanglo. Lasi non aphrang kevangjilang along anke kopima kedoji, kopima kechokche kelele kedo angbong ke nelitum arjapdun thipji, nelitum chepangtang thipji. Lasi non aphrang kevangji akam along anke nelitum keklemji angdeng abang nelitum prekjak ye asonsi nelitum chethekponlong mate chingki chevaiponji. Pini jasemet niphai 10 March ni. Labangso pini arni abangke Volongkom Aji la PHE, labangso IB along inspection abang lo along, Volongkom Aji Branch Committee ahin pen jasemet ningkan hini apharman arpu kimi chepek. Labangso amei along jasemet nelitum tiripi aphan sitame nangchopha pen nelitum sitame vanglo. Si alangtum along nangchetong pen neli sitame ning charong parlo, je dak quality ajak talent kedo atum khei aphan kachesong thekji mate karjap thekji pu atum mara je saidi nelitum kachingki kachethan along sitame alangtum ning kachethe parpik puson do. Lapen un-an abangke nelitum sitame alangtum aphan bidi sore kepipon pen kecheng lok abangke kachesong amoton mokha sitame kethan ponji aphan abangke nelitum kevangji lang apor abangke chesik ponlo. Lapen asai angdeng do-an sitame ison pen ison abangke nelitum training kachepi mate leadership training sitame kevangji lang apor abangke pinile arni hot hi sitame prapjin pen labangso arni sitame hotpo. Je isi strategy, KSA atum strategy kopi pima, lapen labangso along leader pulotangte kosonsi itum kepema nangji ma, lahai aphiki sitame itum piponji. Si non amat abangke ilitum labangso arpu kachelar amei along abangke kaprek harsikji lapuson kiri pon alamthe abangke ave. Karbi Lo Charli Asong lapen quality education pu labangso along kacherap lok abangke do, labangke education a-system mesen nangji pu along abangke ilitum Karbi Lo Charli Asong pen abangke lake non het pen awareness kedam lapu ta kali. Mentune aningkan pusitame ilitum KSA pen abangke kabor-i ponbom mate arong arong inglong arlok bithe kadokave sitame toklang konatsi kapaphit ma hadak abangke ilitum pen kedamde adim abangke avelo bon si ilitum abangke pu nangkokpo. Lapen dolang tahai sitame ilitum kevangji lang apor abangke awareness campaign, education awareness campaign abangke ilitum klem ponji lang. Lapen labangso along ke KSA atum awareness kedam aret pen le toklang ahin kachingthur arji lapu ta kali. Isi a-system abang, a-departmentally labangso education department abang kelang kapangkri ajoine si ajahak along abangke pini arni sitame toklang ahin kapaphit abang dokok. Lam chot ta kali. Je toklang kapaphi hup ahavar along pulotangte halabangso ahavar aphan kosonsi kopi pensi toklang ahin kapachihungdunji ma pu labangso arpu abangke jasemet pet abangke ilitum pen abangke lake arjap thipsi dolo. Lapen labangso along department atum abang ta nangcherap nangchetudun nangji labangke. Kali pulotangte lake chunchedetji. Lapen ilitum thekdam longlo, toklang ahin kopi pusi kapaphir aret. Jasemet pet alam jongsi ilitum mathadam pulotangte ilitum po aphurun pi aphurun atum jase guardian pu atum abang jasemet labangso awareness kacherok tok avedet apot. Lasi awareness asai angdeng an abangke ilitum pen pechun unji. Sitame kapathek labangso varsai kipi ajakong abangke Karbi Lo Charli Asong atum along ave lake, department atum along fido pina puthot labangke ilitum ta un-edetji labang. Sitame ilitum un-an abangke sorkar aphan sita labangso kapacho nangji, varsai pipo nangji pu alamthe abangke lake sodak pen ilitum kehang taram verlo. Lapen konane kopine jongsi school ahem avedet pu along sitame ilitum kapadoji aphan sitame ilitum hang ponbomlo. Lapen toklang thanbang atum sitame arpu achetene mate konane duty negligence do pulotangte halabangso teacher against sitame a-complaint petition mate ilitum labangso a-action abangke ilitum pen en ponbomlo labangke. Non apor, non amat abangke.